zebrali, przedstawiciele mediów. Dziękujemy serdecznie za przyjęcie zaproszenia na to dzisiejsze krótkie spotkanie. Jesteśmy już po wyborach parlamentarnych, emocje zaczynają opadać. Wyborcy mają oczekiwania w stosunku do tych, których wybrali, którym udzielili swojego mandatu zaufania. Z kolei dla tych, którzy zostali wybrani, nadszedł czas do działania i do realizacji tych obietnic, które były zawierali w swoich postulatach wyborczych. Wszyscy, Szanowni Państwo, zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważną inwestycją dla rozwoju naszej gminy, naszego powiatu, naszego województwa, naszego regionu jest budowa obwodnicy Kartuz, czyli tej inwestycji, o której się mówi już od kilku lat. W związku z tym pragniemy poinformować, że zebrani tutaj radni przygotowali petycję, którą kierujemy do pana premiera, do ministra infrastruktury, do pana wojewody, do wszystkich posłów elektów wybranych z okręgu numer 26, który będą nas region reprezentować, jak i senatora elekta z naszego okręgu wyborczego. Petycję w sprawie budowy obwodnicy Kartuz. Pozwolę sobie w tym miejscu tą petycję odczytać. Kartuzy, 24 października 2019 roku. Pan Mateusz Morawiecki, premier Rzeczpospolitej Polskiej, wojewoda pomorski, minister infrastruktury, posłowie elekci na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej okręgu nr 26, pan senator elekt Rzeczpospolitej Polskiej Stanisław Lamczyk. Petycja na wniosek radnych Rady Miejskiej w Kartuzach Mariusza Tredera, Tyberiusza Krygiera, Tomasza Belgrała, Andrzeja Dawidowskiego, Jacka Wesołowskiego, Ryszarda Duszyńskiego, Andrzeja Bożestowskiego, Andrzeja Pryczkowskiego, Klaudii Kałużnej, Jacka Richerta, Mirosławy Bobkowskiej, Aleksandry Pruszak, Ewy Klein-Dyety oraz mieszkańców składamy petycję w sprawie przeznaczenia środków finansowych na realizację budowy obwodnicy Kartuz. Jej treść jest następująca. My niżej podpisani radni, mieszkańcy gminy Kartuzy, powiatu kartuskiego, województwa pomorskiego oraz przedstawiciele firm i organizacji pozarządowych prosimy o jak najszybsze zabezpieczenie i przeznaczenie środków finansowych na realizację obwodnicy Kartuz. W związku ze składanymi deklaracjami przez pana Mateusza Morawieckiego, premiera Rzeczpospolitej Polskiej, dotyczącego utworzenia programu budowy 100 obwodnic, zwracamy się z szczególną prośbą o ujęcie obwodnicy Kartuz, w tym jakże potrzebnym szczególnie małym i średnim miastom w rządowym projekcie. Kartuzy to gmina miejsko-wiejska, położona w północno-wschodniej części Pomorza. Miasto Kartuzy, stolica gminy, jest jednocześnie stolicą powiatu kartuskiego. W Kartuzach mieszka około 14 000 mieszkańców i jest to największa miejscowość w powiecie kartuskim. Dzięki staraniom rozpoczętym w 2008 roku przez burmistrz Mirosławę Leman, w 2016 roku zakończono budowę pierwszego etapu obwodnicy Kartuz. Wybudowano blisko 2-kilometrowy tzw. środkowy odcinek obwodnicy, który pozwolił tylko na częściowe wyprowadzenie ruchu tranzytowego z miasta. Ulice 3 Maja, Gdańska oraz Wzgórze Wolności, przecinające miasto w połowie, w dalszym ciągu przyjmują nadmierną ilość samochodów jadących od strony Gdańska i Przodkowa w kierunku Sierakowic. Kartuzy to miasto, w którym znajdują się 4 jeziora, a dookoła otoczone jest lasami. Niestety istniejący układ urbanistyczny nie jest przystosowany do rozbudowy czy zagęszczenia sieci drogowej. Niemożliwe jest też wytyczenie tras alternatywnych, które mogłyby odciążyć szczególnie zatłoczone odcinki dróg. W samym mieście przecinają się 3 drogi wojewódzkie: 211, 224 i 228. Badania natężenia ruchu pokazują, że dziennie przez Kartuzy w kierunku Sierakowic przejeżdża 13 500 samochodów. Jedynym rozwiązaniem mogącym w znacznym stopniu wpłynąć na odciążenie od ruchu pojazdów jest kompleksowa budowa obwodnicy Kartuz. Jest to rozwiązanie bardzo pożądane przez wszystkich mieszkańców gminy Kartuzy oraz przez lokalne samorządy od szczebla gminy poprzez powiat i województwo. Brak realizacji tej inwestycji blokuje rozwój nie tylko gminy Kartuzy, ale także całego powiatu kartuskiego. Kartuzom grozi w niedalekiej przyszłości całkowity paraliż miasta, nie wspominając o zanieczyszczaniu środowiska naturalnego. Mieszkańcy notorycznie skarżą się na hałas. Ze względu na duży ruch w mieście dochodzi do częstych wypadków z udziałem pieszych i rowerzystów.
Brak obwodnicy to także blokada dla rozwoju lokalnego biznesu. Obwodnica Kartuz to szansa na powstanie nowych terenów inwestycyjnych, pojawienie się nowych firm i zakładów. To z kolei dodatkowe miejsca pracy i wpływy do budżetu gminy z tytułu podatków. W dalszej konsekwencji to dodatkowe środki na zaspokojenie podstawowych potrzeb naszej lokalnej społeczności, takich jak chociażby budowa sieci kanalizacyjnych, ochrona środowiska i remonty dróg. Biorąc pod uwagę powyższe, wnosimy jak na wstępie. Licząc na pomoc, pozostajemy z wyrazami szacunku. Pod tą petycją podpisali się zebrani tutaj radni Rady Miejskiej w Kartuzach. Przekazuję głos panu Tyberiuszowi. Momentem tak zwanej piątki Prawa i Sprawiedliwości na pierwsze 100 dni rządów, jak zapowiedział prezes Jarosław Kaczyński i premier Mateusz Morawiecki, w przeciągu pierwszych 100 dni rządów zostaną przygotowane i przyjęte szczegółowe zasady tego programu wraz z wskazaniem źródła finansowania. Jak zaznaczył premier, powstanie wielomiliardowy fundusz, z których środki będą częściowo pochodzić z budżetu krajowego i budżetu unijnego. Doświadczenie pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość realizuje swoje obietnice, nie rzuca słów na wiatr. Natomiast samo ogłoszenie takiego programu nie oznacza, że Kartuzy znajdą się na liście beneficjentów, gdyż chętnych miast będzie zdecydowanie więcej. Dlatego jako radni podjęliśmy decyzję o przygotowaniu takiej petycji i liczymy na wsparcie jak największej liczby mieszkańców. Robimy to po to, żeby pokazać rządowi, że taka obwodnica Kartuz jest bardzo potrzebna i że będzie to silny argument, aby Kartuzy znalazły się na liście beneficjentów tego projektu. Inicjatywy. Petycję można podpisywać elektronicznie, wchodząc na stronę petycjaonline.com/obwodnica Kartuz. Dostępna ona będzie także w tradycyjnej papierowej wersji w biurze Rady, gdzie będzie można ją zarówno podpisać, jak i odebrać listy, które będzie można przeznaczyć innym i przekazać dalej do składania podpisów. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do pomocy w zbiórce podpisów, to prosimy o napisanie wiadomości na adres e-mail petycjakartuzy@gmail.com. Petycję wraz z listą poparcia można także pobrać z profili Rady w mediach społecznościowych. Na sam koniec prosimy Państwa za pośrednictwem mediów o poparcie tej inicjatywy. Będziemy się starać robić to w ten sposób, by ona by dotarła do jak najszerszego grona mieszkańców naszej gminy, powiatu, województwa i liczymy na to, że rzeczywiście może za naszej kadencji uda się tę inwestycję zrealizować. Serdecznie, że zasługi tamtej rady, bo po prostu widziała, bo to nie tylko jak przewodniczący określił rozwój Kartuz, powiedzmy zabezpieczenie, żeby się budynki na Gdańskiej nie trzęsły, ale to również nowe tereny, które po prostu mogą spowodować, że dochód po stronie w gminie będzie po prostu wyższy. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo. Spełniły się marzenia przede wszystkim mieszkańców Kartuz, ale może nie tylko, tak, bo zależy wszystkim mieszkańcom gminy Kartuza, ale też i przejezdnym, którzy bardzo często uczęszczają tą drogą, by wreszcie taka obwodnica powstała. Ale to jest jeden aspekt bardzo ważny dla wszystkich mieszkańców, a drugim jest rozwój gminy Kartuzy w sensie gospodarczym i tutaj bardzo nam zależy na powstaniu tej obwodnicy, co stworzyłoby pewnie też, że powstaną kolejne miejsca na inwestycje w obrębie Kartuz, w obrębie Prokowa czy innych miejscowości, które znajdują się na trasie odcinka od Grzybna do Łapalic.